Makabalita, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, magdangog na sa programang Parareta Asimplatika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Asimplatika. Tayo na sa Enrolle, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Tulay ng pamamahala, tulay na nabibigay buhay. Ito na sa Enrolle, tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab makabloom sa tiyon. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makabloom sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isa lang naman yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isa lang yan. As
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Try Guard Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart to- Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis, fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya. May glow up with white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa protein power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Wow, wow, by the power of two. White Rose Papaya. Kuting sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, Asin Platika. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 5 na kita ka na bulan na Pebrero, aldaw po kita ng Webes. Kay banya to sa lado technical si Chabi na obra, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Kumusta sa mga paraan tabay niya to dyan sa kasentruhan ka na siyudad po nin Iriga, digdi sa bilog na Rinconada area Sinman, probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Kadang-adang na nagigibuho na Tinagba Festival, digdi po siyudad kan Iriga. Di labaga ka mga trangkilong ngod. Maray kon igwang konsyerto ta medyo maribok-ribok. Hoy
Dagitoy marhay na barata tanahiling kubaga sa pigtatambakanin basura digdi sa orinutan kan atubangan kan Erga Central School pinagbugtakan ng bawal magtapo ng basura. Di po kan masakit ginigibo na baga dyan basuran sa gilid kan tinampo. Nagkanos ng pagparahilingon. Saro pa kayan ining manood sa tinampuman digdi po sa San Nicolas intiro na bagang lubak. Tapos may nakapagpaabot sa Satuyanin Sumbong na ini pala ng mga drainage digdi sa San Nicolas garo dahil man lamang kinakalkalan. Kumbaga dahil man lamang hinahalan mga ragpa. Ano doon masabi kayo ni punong barangay Uboy Lusinya? Asikaso man po kamota dipisil po yan marig mayo pang uran kung may nagbabagunas na uran paparabaha baga digdi sa San Nicolas nangaulugan bako pong tultol na drainage digdi po sa ano yan barangay San Nicolas. Sa kaan San Nicolas to yung may pagbagunas na makusog na pag-uran pagbaha binaba man ang tinampulig di po sa naunang bita ng barangay. Pero halangkaw na nga ni ining portion kan San Nicolas, ano ang nangyari? May kunyan yan, kakulangan. Kumbaga mga drainage canal, mga barado ang iba dyan. Tama itong nakapagpaabot nin Sumbong sa Sakuya na pinapabayaan man sa nakayangaya. Mga barangay official sa pangenot ni punong barangay Uboy Lusinya mga drainage digdi sa San Nicolas. Yan lang duman nga ni kay DJ Mandi ito bagang tangod duman ang drainage pigaarapunanan nin basura. Yan na yan. Kapitan, mata ka man, magtagalibot-libot ka sa imong barangay ta nagsipag na. Nakadakulang barangay sa siyudad kan Iriga. Kisira Kalinigan man lamang dahil mamantinir ang Kalinigan ay ano mana. Karayaman tabi po sa imong barangay tama eleksyon na naman ngunya na Nobyembre 2. Tapos dahil mo para ining pagmantinir kan Kalinigan dahil lamang mantinir ay napangyayari. Man sa Libmanan Camarinesor pinili ang matuninong nabuhay magbalik loob sana sa gobyerno. Tulong miyembros kan New People's Army mas pinili na matuninong nabuhay asin magbalik loob sa gobyerno. Ayanot na nagsukan mag-agum kay bahan ka na grupo kan mga taga-barangay Kawayan Libmanan Camarinesor. Asin na suminunod na nagsukoy ang sarong taga-barangay Udok, Libmanan, Paman, Giraray. Nakulaan na ginambag ni Army Reserve Captain asin Municipal Councilor Gerardo Dondon Atienza Jr. tangaling maipadara ini sa opisina ni Mayor Son Marpil. Sigun sa impormasyon, sagkod sa bulan na sanakan Marso, itatao na amnesty kan First Armada kan Pilipinas para sa mga NPA na gustong magsuko asin magbalik loob sa gobyerno. Kuya pa sarong dating pawn shop na trabador o trabador sa pawn shop nagapiap ngunyanin rehas na bakal nasa 121 kaso nin pangahabon o qualified tip ang dating pawn shop employee iyon yaon ngunyan sa Kalabuso matapos arestohon kana subuot pagiging embelto kay ni sa sobra sa
121 kaso nin qualified tip duman po sa siyudad Canaga. Ang sospetsado iyo ang enapudsa na sa alias na Rosa, 37 anyos, na aprendir asin kanan oras alas 5:40 nin pagkahapon kan Pebrero 2 sa Zona 1 Barangay Triangulo kan sinambit ng warrant of arrest na pinag-serbi kan korte. Asin siya ang sarong residente kan Barangay Pakul asin nasa listahan kan saro sa region's most wanted individuals. Ang mga otoridad nagsabi ng suspetsado ang nagtatrabaho sa HJP Pawn Shop asin ang manehmento nag-file naman na reklamo dapit sa sumbong na igwang mga dakulang financial na nawawara asin transaksyon na yaon sa iya. Ana pulis ang pinag-disclose man na siya ang nag-atubang ng 121 kaso kan pang-aabon sa total na rekomendadong piyansang nag-aabot man sa 3,894,000 de pesos nga na. Asin ngunyan ang siya ang yaon na sa kustudiya kan Naga City Police Station 1 para sa magkakanigong disposisyon. Gayon-gayon si Rosa. Hindi yelo na baga ang sulot ni Rosa. Kuya pa, nakaugma Caps, nagkondukta ni na sarabay na bypass arrest sa duwang drug peddlers duman sa San Jose asin na Pili. Ang kaugma Caps iyo ang pinagasagibo ang simultaneous bypass operations ka nagtalikod na petsa 3 ngunya na Pebrero duman sa San Jose asin sa Pili, Camarines Sur. Ang mga suspetsado na imbelto sa illegal na droga ang nakonpiskaran kan droga o illegal nin ang value maabot sa 30,000 de pesos sa San Jose man ang mga operatiba kan Municipal Police Station pinag-aresto man si alias Bong, 51 anyos, pagkatapos na apat na sasi kan pinagtutubudan siya buo na may gabat na 3.72 gramos. Alagad sa banuan kan Pili na restuman si alias Roy, 27, sa ginibong bypass na 7 sasi kan pinagtutubudan siya buo na may gabat na 74 gramos. Sinambit ng operasyon pinagsundan man kan striktong PNP protocols kabilang na ang paggamit kan body-worn cameras tanganing masiguro ang transparency and accountability. Ang kaso sa irarom kan Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, Republic Act 9165 ang pinagpreparar laban sa mga sospetsado. Doon kay Police Colonel Virgilio Olali Jr., ang Provincial Director kan Camarines Sur Police, pinag-umaw kay ang operatiba sa pakikipag-koordinar asin espersos na ma-report sa publiko ang anuman na illegal na aktibidad sa o ma-report sa PNP kan publiko ang anuman na illegal na aktibidad sa paagi kan na PNP hotline 911 o kaya ang hotline mismo kan CSPPO 0970-116 asin man -8707. Yan
man po sa Tercer Distrito kan probinsya ni Albay, sa ngaran po ni kan bilog na Tercer Distrito kan sa kupong pagpaabot nin taos pusong pasasalamat kay Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. Misa DSWD sa pamamayo ni Secretary Grix Gatchalian sa pagtaunin atensyon asin pagsimbag sa satong request para sa mga residente kan Tercer Distrito na apektado kan sunod-sunod na kalamidad sa satong probinsya. Abot sa 81,245,000 de pesos an emergency cash assistance na tinaukan DSWD para sa sobra sa 14,700 na pamilyang Albayano. Kaya ni po mas halangkaw pa sa initial tang request na 50 milyones sa field office ka na presidente. Na pinag-endorsuman sa DSWD kan nagtaglikod na Disyembre 2025. Kaya dakula po kan sa tuyang pasasalamat kay Presidente sa DSWD sa saindang tabang para sa mga Albayano. Ini po ang breakdown kan emergency cash transfer para sa bilog na Tercer Distrito. Diyan sa ginubatan, igwa po ng 3,716,139 para sa 669 apektadong pamilya. Mantang sa Obilyar, igwaman na 6,543,440 para sa 1,200 na apektadong pamilya. Banwan po kan Libon, igwanin 21 milyones de pesos, 297,280 pesos para sa 3,904 apektadong pamilya. Sa Siyudad man Canligao, igwanin 8,118,344 pesos para sa 1,432 na apektadong pamilya. Sa Banwaan Kanuas, igwanin 20 milyones de pesos, asin 360,701 pesos para sa 3,763 apektadong pamilya. Yan sa Piudoran, igwaman ng 7,566,630 pesos para sa 1,354 apektadong pamilya. Sa Banwaan ka na Pulangi, igwanin 13 milyones de pesos, 635,484 para sa 2,404 apektadong pamilya. Inibo nga man kan padagos na gikan sa kalamidad. Padagos po kitang makipagkoordinar sa mga ahensya kan gobyerno para matawanin atensyon asin solusyon ang mga problemang ginahampang kan mga Albayano. Kami po nagpahiling na kamo ang gobyerno handang magdamay, may pagmakulog na aksyon para sa kapakanan kan mga apektadong komunidad kan Tercer Distrito nin Albay. Ali po yan sa opisina ni Congressman Adrian Salceda kan Tercer Distrito kan probinsya nin Albay. Maray pa dyan pinapaaram kung pira ang ginagastos ka na congressional fund para digdi sa mga naapektara na barangay o naapektara na banwaan ka na Tercer Distrito kan probinsya nin Albay. Yaon po dyan ang transparency and accountability. Pag-arog ka yan. Itaman, digdi sa Kamsure, day ko aram kung piraan budget, kan lambang banwaan para sa relief. Oya pa, may nang nag-aapot po kun kisay na chopper ini.
Mientras na nagpapadagos ang marikas na pagkukudal sa halos 300 hektaryang daga sa Banwaan kan Seruma, Camarines Sur, naresaman kan mga residente sarong pulang chopper na pabalik-balik sa area sin nagsasagibonin aerial service sa naunang bita ng lugar at yan ipapadagos po niya to yan. Yaon man sa linya si Ate Glenn, pasok. Salamat karondan Philip Liwata, marahin na pagkaaga. Pinagpadaranan sa kuya ni City Fire Marshal Chief Inspector Novela ito bagang detalye ka na kasulo na nangyari kaso udma. Sa report na pinagpanawas kan Iriga City Fire Station sa ining residential area karondang Philip nangyari sa Zona 1, Nara Street, Barangay Santa Elena, Syudad kan Iriga kaso udmang pagkahapon asin iningani mga kuyan 4 kilometros halis sa Iriga City Fire Station ang may sabira kay itong harong sa ining Gregorio Alvaro mantangan na pamilya na apektado saro pero duwasinda duman sa naog kan harong itong structure karondang Philip kuyan ini talagang nasulo pero salamat na lang pa waraman din na i-report na nalugadan o kaya nagadan or casualty sa nasambit ng kasulo. Si Don Bagaki, Fire Chief Inspector Novela, kan Iriga City Fire Station. Kaya ang senda pagapudan, pag-iguanin magbungkaras na kasulo sa sendo lugar, ugalion na enot na apudan ang Bureau of Fire Protection. May mga nangyari na karondang Philip na kasulo, sa sautan, nahuri ngaya ang fire truck, nahuri ang mga bombero, kuwasa, naapudan sinda, huri naman. Inenot mo na kay itong... Sabi kan iba, mayod ang tubig kaya ang fire truck. Negative, sa daiyan na pinagpaparada, karondang Philip, na dainin tubig. Ang paliwanag kayan kan Bureau of Fire Protection, daiyan pinagpaparada dyan, urog na kumbanggi, na waranin tubig. Ngunyan, kung nagkataon man na kan mga marites na wara na ng tubig na pinagluluwas duman sa fire hose, buot sabiyon, naibusan naman ng tubig. Tapirang kuyan, limitado man lang ang laog bagakayan. Siyempre, naubusan niya ng laog na tubig. Kaya, Saka tinatakla ang tangke kung perming may tubig. daiman kun siring igwaman sinda kayanin na mga repair na ginigibo sa kaliman karondang Philip. Itong kaagan kan tubig kayan, nakadesenyo man yan na day tulos maraot. Maski yan ay imbakanin na perang day ko nangaram kung gorano kadakol ang sarong fire truck ang kapasidad kan tubig na yaon dyan. Pero siyempre, urog na kung haloy na marami nabugan ng tubig, naubusan man yan. Kaya ma-refill, mahali ang fire truck, makarga ng tubig, mabuelta. Dapat yakan, stainless na ang tangke kan na fire truck. Si day kita ko yan digdi, pero itong pagka-defend nyo kayan, Karonda Philip, ang raminda kung ano itong dapat para adayang tulos na maraot. Kaya lang ang problema, sabi ko nga ni, sa mga naging obserbasyon, kadakol na ng mga, kung naari nagabutan na mga bombero, grabe na ngayon si Kalayo. Ang rason kayan, kuwasa, haliman itong apod na narin si Bininda. Nakakaulang pa dyan kung magkaminsan, lalo kung an aksidente o kaya po fire incident, yaon baga sa market. Ano problema dyan, itong mga nakaulang dyan sa mag-ibong nagilid na agihan kan fire truck. Taro pa yan sa nakakapaabala. Kaya ang ginigib mo niyan kan Bureau of Protection, kada hapon or araw daw, nagkakaigwasin danin pag-ikot o nagkan sa merkado publiko, pinapahali itong mga pwedeng makaulang sa ano man na oras, lalo na ngunya na malaog kita sa Fire Prevention Month sa Marso. Delikado talaga ang mga kasulo kung dahil po magiging malikay ang gabos. Pwedeng residential o kaya commercial establishment, ang mga madanyaran, mga biktima kana sambit na pong kasulo. Kaya nagkakaigwasin da kan clearing operation, ang pangapunan ninda sa gabos, maski sa mga negosyante, itong agihan dapat
daiyan pagkaagan nin mga itong grabe naman extension kan sa indang mga panyenda ang nakakaulang paligdian, mga nakaparada dyan na mga bihikulo, mag-ibong nagilid. Saruyan sa nakakabala sa paglaog o pag-agi kan fire truck karon dan Philip. Ate Glenn, dyan da sa bagsakan, halos mayo ng agihan, kadakol kan mga sidewalk. Yan ang problema dyan. Kung sakali naman kay Guanin Kasulo, dahil man lugod, dahil tulos makakalaog dyan ang fire truck. Yan ang kadipisilan sa parte ninda pag-arog kaya ang sitwasyon sa lugar. Tapos sasabihan kayo sa mga osyosero, ay bagulbulan ngayon ang mga bumbero dahil tulos nag-abot. Ang pinagkukonsiderar dyan, not itong apot. Dapat maapudan tulusin na para makaresponde. Pandua, itong travel time. Madistansya itong Kasulo, gikan sa fire station. And sa Rupa, maski yan harani, kung may mga ulang, mga barikada dyan, na di man hindi pwedeng ligison, talagang madidipisilan, medyo maabala ang fire truck sa pag-agi dyan sa indo lugar. Kaya siguro, sa rin sa matawan na tensyon, tangon baga, kahit ito baga, karon da Philip, kung mahiling mo, kanigwa kan kuyan, paglinig kan mga agihan, haros wala na kitang nahiling na mga bihikulo na nakaparada pa, dahil na nga nagdadara. Nagagamit kan mga bihikulo kay ito, ang mga kababayan sa wala man ngayong maparadahan, gabos bawal. May kuyan, order ang DILG kan paglinig kan mga tinampo. Pero sa kunyan, na naging maluwag na naman, ay abana, wala to ang kuyan, double parking ang nangyayari kung maobserbaran mo sa sentro. Baralikan baga. Come again? Baralikan ang mga nagapapark dyan sa no parking. Iyan nga ni ang problema. Ini mga bihikulo, double parking, kung maobserbaran niya to, orog na kung bandang hapon or kaya rush hour, aga, udto, hapon, purulian kan mga estudyante, mga nagtrabaho at iba pa man. Abaan na nagiging traffic talaga, pero medyo kan mga wala toong mga bihikulo na nakaparada, maskisain. And itong mga lulunadan, mga tricycle na maskisain, mina-unload, pasakay kan mga pasahero, sa rupa ini sa naobserbaran sa kunyan karon ng Philip, na maski niya sa mina kuyan kondo, magbaba, magpasakay kan pasahero. Minsan, basta lang makahiling pasahero, biglang kondo. Basta makahiling na kan mga pwedeng mapalunad. Dahil hindi aram na medyo delikado pa. May mga nagsusunod ba kasi na mga kuyan? May mga nagsusunod sa inyo na mga lulunadan. Saka Ate Glenn, may mga naka-obserbar, ano man yung tawid paparagarakudan ang mga yaon dyan sa sentro na mga no parking. Arin itong pigkakagan no parking ang sarong lugar? O pigkakaganin gakod, mga kunyang bagayan, istro. Itong na-obserbaran ko kan sarong hapon na mapuli ako, itong aning driver kan musika, nang uyam na, paano yung traffic ini? Nagkaigwa ito kan pagpintura, duman sa mga kuyan, pedestrian lane. Kaya sarulang itong agihan, may mga portion na kuyan, sarado muna sa rupa ini. Siguro, dahil man ini-aral daw, pinagkukonsiderar man dyan na nagpatrabaho, nagpapintura kahit sa mga pedestrian lane kan iriga tamati nagba. Pero itong problema sa obstruction, yung inian pinagiling na problema talaga orog na kung makaigwapo kan insidente nin Kasulo, ang pag-agi kan fire truck medyo maabala. Kaya siguro dapat matawan ini nga tensyon, tanganing iparayuman makaigwa kan siring na insidente, daipunin na problema, pagkutipas kan fire truck pasiring duman sa lugar kan Kasulo. Pero marahay-rahay na baga dyan sa circumferential road ka na merkado nagkaigwanin road clearing, at least duman na lang sa bagsakan ang problema. Duman talaga ang problema. Kung sakali ang mangyayari kayan, itong mga fire truck, maparada kung sa dyan sa parte kan public market, tuturog buko na lang ito mga host ninda para makaabot duman sa mga dapat na masaribo kung sakali karon dang Philip. Pero medyo may kaabalahan yan. Mas marahay mananggad itong nakakarani talaga itong fire truck duman sa fire scene. Pero kung
magkakaigwa pa kan mga kuyan, pagdurugtong kay ning sendang mga fire hose, medyo maabala pa yan. Pasiring duman sa lugar kan kasulo. Kaya dapat siguro ini matawan atensyon, tanganing dahil pumadugangan ang mga nangyayaring kasulo sa siyudad ng Iriga. Panduwa na ini, Enero nagkaigwa na, ngunya na Pebrero nagkaigwa, ano pa daw pag-abot kan Fire Prevention Month sa bulan kan Marso. Lugod dahil naman, dapat maging malikay po ang kapos. Salamat na lang ta dahil nagkaigwa casualty itong kasulo kasudma dyan sa Barangay Santa Elena, kan siyudad kan Iriga. Ano to ba kung man light materials? Ang sabi, light materials, kaya nga ni Kuyan na sulo. Nawara na si Ate Glenn. Balik ka giraray tabi Ate Glenn. Report! Nagbabalik si Ate Glenn, pasok. Okay, so sa kita na putol. Iyon na yan, Karandang Philip. May mga programa na naman na nakalatag para sa paglaog kan Fire Prevention Month celebration. Dahil ko lang aram kung ano ang magiging tema ng na taon. Pero sa pangkagabsan, ini pong Fire Prevention Month, dapat araw daw, bakulang yung bulan, kundi every day is a Fire Prevention Day. Yan pa sa tuya pong girangdumon. Tangani pong dahil maikaag sa langano na sitwasyon ang buhay kanisayman asin pagrurugaring por medyo sa kasulo Karandang Philip. Yan ang satuyang informasyon na nabiyari sa reporting. Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Hali dyan sa Bureau of Fire Protection ka na siyudad po nin Iriga. Kaya ingat-ingat na lang, likay po kita. Sa kalayo ngunya ng mga panahon talagang usong-uso ang mga kasulo. Minsan kayan, iba nasusulot sa kapabayaan man. Maray man giraray po itong nag-iingat kita. Sabi nga ni kan mga gurang, mas maray pa ngayang agihanin bagyo dahil sa nangaya agihanin kalayo. Kapag kalayo na kaya an uminagi sa imong harong tumtum, ayo ka lamang mawawalat. Ang bagyo gwapang mga nagkakawaralat. Magkaturumbanan sa indong mga harong. Taro pa kayan ini pong manunungodig di sa kasentruhan kan Iriga. Minsan pigbuburog ta ka ng bagayanin tukawan. Reserve, no parking. Nadakol po kan ibang mga business establishment sa kasentruhan kan syudad na dahil man nagsusunod. May ordinansa po ang syudad na ang shoulder bako yan sa Indo. Pwede ka mo dyan magpark pero bakong haluyan sa kada nindo po yan pag sa dirihon. Sa bako manindo sa diri ang shoulder kan tinampo, ang tinampo bako nindo yan pag sa diri. Dawa pinaano po ka explicar, pag-edukar kay ning mga igwang sa diring business establishment. Ang paguna gawd ninda kay ba pa yan sa piga-arkila ninda. Ang porsyon kan tinampo. Pero masakit man po pag-arog kayan. Dapat inipuan maintindihan kan mga may sadirinin business establishment. Tan iba po, minsan nagiging poderoso. Ang paguna agad ninda, sadiri na ninda. Ang shoulder kan tinampo dyan sa sentro ay napangyayaring buhay tayo ni. Kaya nga yan tinampo, taba kung sadirinin ibang mga may sadirinin business establishment.
dapat irespeto man po nindo ang tinampo. Awa dahil na nindo irespeto ang mga nandadakop. Ay dahil irespeto nindo mas ka nandadakop ta masakit yan. Baka manganaan ka mo nin pinalidad. Manganaan ka mo nin kastigo. Balikan po niya itong manunungod sa daga na sasadiri na pigpapakudala na kan dahil maaraman mga nakabonit pati da dyan sa banuan ka na si Roma tulong ektaryang daga ngunyan may nagpaparalupad-lupad na pulang chopper, helicopter ano yan garumayalo na naman po yun yung politika. Arugdakan sa karamuan sinadiri na itong lugar Ginibong Resort ay ano ng buhay tayo ni dyan sa si Roma yuman gusto nang sadirihon an porsyon kandaldagon yuman sa sakuyang may native land. Wag naman ganon ay nako. Kung sino naman ang mga na may pakana dyan sa bayan ng si Roma, sa aking bayan, wag naman ninyong ganunin. Masupog man kayo. Masakit po yan, pati nga ni Sudaga Miduman. Nahadit na si hermano ta, baka nga pati ang daga ta, sakupo na, matindi ang tirada. Hindi yan, aram man po yan kan mga taga Camarines Sur, aram man po yan kan mga taga si Roma, kung isa yan nagigibo ka yan. Basta ko may pagtubod kita na subuot, ang nasa likod ka yan, sarong dakulang politiko, digdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Mag-isip-isip po kamo. Oyapan, pinaluwas po kan Camarines Sur Police Provincial Office, the home of Kaogma Cups, no to minors driving. It's keep our roads safe for everyone. Under Philippine law, only individuals with a valid driver's license are allowed to operate motor vehicles. Minors are not legally allowed to drive. It's dangerous, irresponsible, and punishable by law. Why it matters? Minors lack training and experience, increases risk of accidents and injury. Parents, guardian may face legal consequences. Violates traffic and the safety regulations. Let's protect lives. Set a good example. Follow the law. No to Minors Driving Act, Motor Vehicle Policy, pursuant to the Republic Act 4136, Land Transportation Code of the Philippines. Ipinababatid po lahat ng magulang o guardians na mahigpit na pinagbabawal ang pagmamaneho ng minor de edad. Kaya't sikapin natin na gabayan silang mabuti upang sila'y laging ligtas at makaiwas sa anumang kapahamakan. Ating tandaan na may nakalaang kaparusahan sa mga magulang o guardian na mapapatunayang nagpabaya base sa Presidential Decree 603 o Child Welfare Code. Hali po yan kay Police Colonel Berhilio Olale Jr. and Provincial Director kan PNP digdi po sa Camarines Sur. Pana po kitang 45 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Saro po sa tatawan-tapanin doon. Ini pong manunungod sa mga obstruction sa
shoulder ka na tinampo. Kaito po, kan magkaiguanin road clearing, ang Department of Interior and Local Government, naging higot baga ang kampanya kan lambang LGU na may kasuguan ang Department of Interior and Local Government kaito na itong mga nakaka-obstruct sa shoulder kan tinampo haraliun. Naging magayon po, so impact ka ito. Kan higpitan kan Department of Interior and Local Government asin kan mga local government units na day pagpara paparkingan ang mga shoulder kan tinampo naging magaya-gaya ang lugar. Tayo po kayo itong evaluation. Hindi ko niyan, baralay ka na naman, barlanggado na naman ang mga shoulder kan na tinampo. Dapat maging consistent ang mga LGU sa araw kaining bagay. Kundi pala ng evaluation ng Department of Interior and Local Government, dahil mahahali ang mga obstruction sa gilid kan tinampo. Yan sa mga shoulder kan tinampo. Pambihirang buhay tayo ni. Kaya minsan, bako man pong maraot ang paghihigpit. Inisa na pong mga manunungod bako sa nang dyan sa mga obstruction. Yan yung mga paepal na politiko. Naan kasuguan ni Secretary Jan Vic Rimulya kan Department of Interior and Local Government. Haralion ang mga pangaran kan mga politiko. Tapos ini pong mga okasyon naan mga lalawgon kan mga politiko rayaon dyan. Dahil dapat taan kwartang ginagastos kayan. Hali sa kwarta kan gobyerno. Hali sa buwis kan mga namamanwaan. Tapos ibubugtakan sa indang mga lalawgon. Ay inda. Paepal po yan. Remember, dati na po yan nakasuguan. Panahon pa ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Dahil dapat nga pagparabugtakan ang anuman na proyekto kan gobyerno, kan mga pangaran, kan mga politiko. Yan, paepal. Na daw dahil makagibonin proyekto ang mga politiko na dahil ibugtak ang sendang mga pangaran. Pakumampunin dayan kwarta. Kwarta po yan ni Juan de la Cruz. Kwarta yan kan gobyerno. Buwis kan mga namamanwaan. Na dahil dapat paggamiton kan mga politiko ang sendang mga pangaran na sindaan nagpagibo kan sinambit ng proyekto. Masupog man po kamo. Minsan ang iba pong mga politiko sa nasyon Pilipinas abang kakapal na kaya kan mga lalawgon, mga daing supog, ano ba? Isipo na sa nanindo, sa Senado, sa Kongreso, mga nakulong na ang ibang mga congressman, ang ibang mga senador, may kasong plunder, garo, mga uragon pa, mga maupa, samantalang, mga kurakot. Kasusupgan ba gayan ang kasong plunder? Yan po. Simpleng tataramon kung sa satuya. Para haabon. Hinaabon mo ang kwarta kan gobyerno. Kundig di serga, mataba ni ka sa gobyerno. Tapos mga mapara arablada pa ni ba pong mga politiko naan kwartang pigpapara kurakot ninda alis sa buwis kan mga namamanwaan. Pero pa kayan ini pong manunungodig di sa ano yan ini man na opisina kan Public Attorney's Office abang ihigpit sa salin duman sa mga empleyado kan gobyerno. Kaya ni ba nagngungurob-ngurob tanga na nga pilay na si Commander pagpasasangatin pa sa di ani bang teacher pilay na nga ni ngayon sa Kuyang Agum tamay rayuma pinasakat pa kanpaw ini man na Public Attorney's Office na opisina kan gobyerno garo sa ampaw man ang mga hero.
abang ihigpit. Pero pag politiko, negosyante, an iba, dahil nagdideklara ng tol-tol kansalin, dahil nindo kaya. Samantalang bilyon ang mga kwarta kayan, bako sa ng ribo, igpaparainitan nindo ang mga kasaraditan, ang mga pobreng maestro-maestra, igpaparapadipisila nindong ma-submit kansalin, salto, mag-arog po kayan ang daralagan. Mahirak man kamo, ang nahigpitan sa nanindong maray sa salin, ining mga kasaraditan, pero pag mga politiko, dahil nindo hinihigpitan ng tol-tol, ay napangyayaring buhay tayo ni. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Kaya sana po dahil nag-aasenso ang nasyon Pilipinas. Magkasala, kumbaga, ining mga saradit na mga namamanwaan, yun pigpapara hirigpitan sa buwis. Samantalang so iba na mga bilyon, kurakot. Sa ini pong salin, ang gustong sabihin kay ni, Statement of Assets, Liabilities and Network. Diyan po maaraman kung piraan sa imong mga pagsasadiri, mga itinatago mong yaman. Daw ang teacher, may mga tinatago man na yaman kasi kulang pangani ang nakukuha ninda sa indang sweldo. Tapos abang higpit kan gobyerno, pambirang buhay tayo ni. Higpitan nindo, kansalin, ini pong mga politiko na kinukurakot bilyon sa kwarta kan gobyerno. Sabi po digdia, Garbin alleged kidnapping of Duterte and sufficient for Marcos impeachment. The House Committee on Justice hearings into the impeachment complaints against President Ferdinand Marcos Jr. So, a significant development today as a Cubicol representative, Alfredo Garbin, questioned the legal weight of the initial charges. Representative Garbin, who serves as the vice chairman of the committee, formally manifested that the first round of the complaint filed by Attorney Andre De Jesus lacks the necessary substance to warrant a constitutional violation. The kidnapping allegation, the core of the De Jesus complaint, rests on the controversial arrest and transfer of former President Rodrigo Duterte to the International Criminal Court. The complainant argued that the arrest was executed without a valid Philippine warrant. The move bypassed the country's fully functioning judicial system. The act constituted kidnapping and betrayal of national sovereignty. Defining culpable violation, Representative Garbin countered these claims by revisiting the intent of the framers of the Constitution, citing deliberations from the Constitutional Commission. Garbin clarified that for an act to be considered a culpable violation, it must be willful and intentional, done with a clear spirit of defiance against the law. Acts done unintentionally in good faith and without willful intent do not constitute a culpable violation of the Constitution. Garbin emphasized, suggesting that the President's action regarding the ICC do not meet this high legal threshold. Judicial precedents and the Supreme Court. Garbin also pointed to a major procedural hurdle, pending petition for a writ of habeas corpus before the Supreme Court regarding the legality of Duterte's arrest. He argued that it would be improper for the House to label the arrest as kidnapping
while the highest court in the land is still deliberating. If the Supreme Court eventually rules the arrest legal, the House's findings would be rendered contradictory and legally flawed. The verdict on substance. Concluding his manifestation, Garben stated that because the allegations fail to prove willful intent and are currently subject to judicial review, the first ground is not sufficient in substance to support charges of culpable violation of the Constitution or betrayal of public trust. Sabi man po digdi, agree ako sa inyo. Kung Garben sa ginawa mong manifestation at paano ba maging kidnapping kung meron arrest warrant? Unless kung baguhin ng Supreme Court ng kidnapping ay kailangan ay may warrant of arrest bago kidnapin ang isang tao. Wow! 2020 dapat palitan ang lahat ng makaupo ngayon o nakaupo ngayon kasi sila ang maingay. Kay mali gusto pang itama. May kidnapping bang may warrant of arrest? Sayang lang ang oras dyan. Punta na lang kayo sa ICC, doon nyo na lang pag-usapan. Ang kidnap, walang ibang nakakaalam kundi kidnapper lang at ang kinidnap saka hihingi ng ransom. Tama po kayo kung Garben. Ang impeachment ay seryosong bagay at dapat dumaan sa tamang legal na threshold. Salamat sa pagpapanatili ng integridad ng Committee on Justice. Role of law lang lagi. Siguro kung may iba pang paratang kay BBM, then it could be sufficient. Pero ito medyo po may gray areas na tinatawag. Kidnapping accusation by the Dutertes pending before the Supreme Court. So they have to wait for the final decision. So again, the evidence is weak or not sufficient in substance. Kumbaga, ini man kaya si Attorney De Jesus, siguro, papagamit man kaya Vice President Sara Duterte sa pamilya Digong, pamilya Duterte. Aram ng daiman maasiran sa iyang impeachment complaint. Ta-attorney man siya. Minsan ang mga attorney daw, nagngangalas man ako, gustong bararion ang nasa lay. Kaya nga na iba, natutuyawan, may kamo, abogago o abogado? Baka abokado. Minsan sa sobrang dudunong kan mga abogado, maski sala, pipatama. Maski tama, ipapasala. Pero nagluluya na lugod ang pagtubod kan sa tuyang mga kababayan. Kadakol ng mga abogado sa Pilipinas, sobrang dudunong. Alam, mga lausi. Ini man na Supreme Court. Kung minsan, bigla na sa nang idedeklarang mga impeachment complaint unconstitutional. Samantala, naghali na yan sa Kongreso, sa Senado, naan mga naggibo kaya naan iba na mga impeachment complaint na yan, abogado. Ang ibang mga congressman na nagrereklamo, abogado. Lalo pa ang ibang mga senador. Kaya lang, sa sobrang dudunong ninda, dahil napigaadalan, dahil man dapat yan na bigla muna sa nang ibabasura, dahil mo lamang pag-adalan, sarong reklamo. Karuman sa na yan kaso, na bigla mong idinismiss, mayo lamang merito so kaso. Dapat ipaliwanag kan Supreme Court kung ano po yan, tanagin ang constitutional ang mga tigpa-file na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Nakaarog man yan kan impeachment complaint laban kay Presidente Bongbong Marcos Jr. na mayong substance. Kung basta na sa nang sasabihon ang constitutional, ano man po ang Supreme Court,
Pero dahil lamang ninda piga-aradalan. Kung arog na po kayo niyan mga korte sa tuyang nasyon, talagang ang pagtubod kan mga namamanuan, maluya. Arog palan ngaya kayan, dahil lamang ngaya pigpaliwanag kung ano ang nakapalaman, duman sa reklamo. Dapat pag-adalan man na marhay. Kita, saludo kita sa mga abogado, sa mga Associate Justice kan Supreme Court. Kaya lang, minsan, garo, darakan politika, darakan kwarta, nalilingawan sa mga trabaho ninda. Nawawaraan pagka abogado ninda. Dahil na sinda nagsusunod sa tamang hulog sa lay. Dapat sinda po ang maging ehemplo. Sinda kumbaga, kaya nga ni sinasabing kataas-taas ang hukumang kagalang-galang. Kung narog kayan, bako ng kagalang-galang ang Supreme Court sa nagpapagamit sa mga politiko ay maluyan na talaga. Sige na ang luya kan pagtubod kan mga kababayan niya to sa justice system kan Pilipinas. Nagiging inutil. Puon ka ito sa kudgunyan, mas lalo pong nagpaparalala. Kaya ito medyo halangkaw ang pagrespeto, paghiling, pagmirar sa Korte Suprema. Na kumbaga, dahil sinda na desisyon na basta sana. Madali o na pag nakaabot sa indaan mga reklamo kung anong kaso. Basta sana palang sasabihin, arukin, unconstitutional. Dahil lamang pig-adalan, dahil lamang pig-paliwanag kung taano tanagin unconstitutional. Baka ngirit baga. Tawa kita ba kung abogado, aramtaan na pinaggigibo ninda kung ano ang nangyayari sa kaso. Minsan makasuyang pagpara masdan ang mga nangyayari po sa Pilipinas, lalong-lalo na po digdi sa justice system niya to. Kaya nga ni, kumbaga, sabi kan iba, iyon na nga ini ang nangyayari sa hustisya sa Pilipinas. Kung justice delay, justice deny. Pero ginigibo po yan sa, ano yan? Kunyan Senado asinman na Korte Suprema. Justice delay baga, justice deny. Ayan, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdum. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Tayo na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Pagkulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nabibigay buhay. Dito na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.
Ako si Marisa, 62 years old. Nakakapanlumo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Kiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na masakit sa mata ang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag hayaan maging hadlang ang katarasa sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold Makabloom sa charm Walang amoy kulong Kahit sampay sa laon Makabloom sa charm Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Ikot pa lumipas siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan Bright Bar Blue Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride All you need is pride Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya I-shield mo. Laban ng pati virus I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado I-shield mo. Pamilyang protektado I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid Linis fantastic sa metal at plastic #1 ko to Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga Max protektado pa Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga Max protektado pa Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid White Rose Papaya Wow White Roses White Rose Papaya Wow White Roses White Rose Papaya May glow up with White Rose Papaya Puting sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2 White Rose Papaya. Puting sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika.
po kita digdi sa tuyang programa. Iguana po kita ang 10 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kan Iriga. Mga amigo-amiga ta mga paratinda nin sira, mga feeds, tapos bagas. Ang bagas ngunyo nagmamahal na naman Hindi sunatungod kung bagas kamahal, 45 pesos ang kada kilo. Tapos 50 tahon. Mga imported ang klase malabnaw na bagay ito, mayo na lamang nin sabing gatas-gatas. Ay ano na niya akong bagas imported, tapos garo mayo man parong malubag, kaya lang pero mayo na lamang nutrients na sinasabi. Marisa mo po ang bagas kan Pilipinas kumpara sa mga imported, abang lilinaw. Tapos di ba po pating mga imported na bagas, pag sinapna mo, ano ba man, marugi. Tapos madaling magpanos. Yun po yan ang bagas kan ibang nasyon. Samantalang kita, so mga nag-agi sa solar dryer, mga solar drying, pinagpaalang sa init, magayon ang kalidad kan bagas. Para taratsaran, kumbaga, ang bagas kan Pilipinas, magayon man, kundi pag hinaluan po nin politika, nagiging makanos. Kapag papabukbok kan mga politiko, di ba mga bagas sa Pilipinas, antis ipan-relief. Mayo pa manin umayo lugod kalamidad, nagre-relief basta ma-eleksyon. Hindi po ang masakit sa satuya. At tultul ang bagasta, palalapaon, pabubukbukon. Kapag ma-eleksyon, ibubudbod kan mga politiko. Katurul-tulan daw na daralagan po yan. Pag-arog na kayan, minsan, ngayang mayong bagyo, nagre-relief. Kung may bagyo lugod nga, mayong relief. Ano na ngayang buhay tayo ni sa Pilipinas? Pag eleksyon ngaya, kadakol nga kan mga pigpaparatao kan politiko. Pero pag mayo pang eleksyon, bang sakit magbutas kan mga politiko. Nin ayuda sa mga kababayan niya to. Yun nga ni po na sinasamantala sana talaga kan ibang mga politiko ang pangangaipo kan lambang Pilipinong nagtitios. Kumbaga dyan sinda nagiging sikat. Mas gusto pa nindang patioson ang mga Pilipino. Tapag abot niya kan eleksyon, pirmi yan sa muya, madulok, mahagad tabang. Kundi ini, in fairness man, gabos man po may kasalan sa nangyayaring ini. Kung ang mga butante, dahil man magtolerar, kan kinigibukan mga politiko na pagparaayudahan na sa nasinda. Pero, dahil man po yan madadara, ang mga ginigibukan mga politikong kung anon pangangaipo. Ano iba kaya? Kadaklan, grabe ang pangangaipo talaga. Kadakol kan tiyo sa Pilipinas. Kung dan problema ta po, maski dahil naman nga ni kita nangangaipo, sige pan pagkab-kab ta, an iba. So, mas dipisil yan, na dahil nangangaipo, tapos parang haragan pa. Sige pan surulisit. Kaya mayo kitang padumanan, digdi po sa Pilipinas, kung haralion sa mga pagparaayudang ini, kan sa tuyang gobyerno, kan mga politiko, ay siguro mababago ang sistema kan paggugoberno sa Pilipinas. Minsan, dyan sa naman po nagdadagos ang mga
pinagpagalan kan mga politiko kundi ani ba dahil man pinagpagalan. Tani ba nakakaguda sa kwarta kan gobyerno. Tapos buburod-bud yan pag-abot kan eleksyon. Takon na tol-tol po sinda. Ano to pagparapambakal ng mga botante kung tultulan sa indang performance bilang sarong politiko. Minister bakalon ang mga botante kung talagang sincero sa pagserbisyo. Yung praisip na pag-eleksyon, mapreparar na naman niya ako itong mga eleksyon na paanong ko daw ngayang makapagana kung di ako mamakan. Mayo na bagang ibang inisip. Sa laog ng tulong taon, perming ang preparasyon kan mga politiko, igwasindang ibubudbud pag abot kan eleksyon. Takon Mayo, delikado ang sendang kandidatura. Kaya nangyayari po digdi sa satuyang nasyon, naisip kan mga politiko, puro magparayaman. Baga, makaguda, makadakul. Aning yang permi akong nagtitiner sa pudir, sa kangayan sa kong mga kapamilya, mga kapuso, perming rayaon sa kuya, nakaparalibot. Sa barangay, isipon nindo, pag-eleksyon sa barangay, kung kulangan sa imong pamilya, kamagana basta. Nagraralaban baga sa barangay, puro pamilya. Digdingani sa ano yan, San Nicolas, Lusinya kontra Lusinya, magtugang. Tuman man sa San Jose, Dibilya to Dibilya, magpinsan. Ay, ano nang buhay tayo ni? Kaya, dawa pinaano, dahil mababaguan sistema kan paggugobyerno sa Pilipinas. Kung arog kay ni Pirman mga kaisipan, ang sarong pamilya, anas na sana gusto magkapot sa sarong puder. O sa sarong lugar. Gusto sindana sana ang mag-control. Maray nga ni dyan sa San Isidro ta, nabalyuana. Naribaya na, so apelyidong Robles. Paribay-ribay. Kaya ito may maestrado, hasta ngunyan, Zuelo na, Jason Paldo, Zuelo. Dahil lang kamu magduda kung si Kapitan, middle initial, Paldo. Sabi kan iba, basta nga Paldo, iba yan. Paldo ngayon bulsa. O, sala na yan. Si Kapitan, dayman paldo ang bulsa ni Kapitan Jason. Si kurukuripot siya na da, sabi kan iba. Yan lang. Dahil ngayon mapaldo ang bulsa. Ta, kuripot. Basta man kuripot, dahil nagpapaldo ang bulsa. Ay, isa negosyante, iyo. Pero sa politika, ay masakit. Magin paldo ang bulsa kung kaya ani babagang mga politiko nagin paldo ang bulsa ta kuripot. Pero kung magkuripot kang maray sa politika, hindi ka magana. Ang politika tuod na ang mga tao na dapat busbusan mo, wawaan mo ng mga ayuda, kwarta. Bakong kwarta, bagas, sardinas, noodles. Sigurado, gana ka. Tunganing naraman kong nagkandidatong kagawad sa Santiago. Gana baga, 2 kilong bagas, 1 kilong toray. O, nanindo sa barangay. Ay, grabe naman po ang barakalanin boto. Yan sa San Nicolas da, minabot nin 1.5. Dyan sa San Jose, uminabot na rin 2,000. Barangay pa sana yan, ha? Kaya masakit pag-arog po kayo niyan daralagan ta. Permi na sanang kinakwartaan eleksyon.
Kaya lingunin doon mga barangay, mayo mong barangay yung nagkakaharaman, dan isip puro honorarium. Basta nga ako mag-honorarium, nawa mayong gayong mahaman, pero igwaman po mga barangay official na tultol man. Na arog dyan San Vicente Sur, digdi po siyudad kan Iriga, punong barangay Vincent Boyet Nagrampay, kadakol pong mga proyektong nagkakaharaman siya. Nahihiling, kumbaga, ang pag-uswag, progreso, kagayunan, kahusayan, kalinigan, sa barangay. Kung arog ken ang mga punong barangay, talagang maaliwalas ang siyudad kan Iriga. Pero kung ang iba, pabaya man, ultimo ng mga drainage na lamang nalilinigan, maswerte nga ni po ang mga barangay officials ngunyan na nai-extend ang termino. Imbes na tulong taon sana, nagiging 4. Minsan, nagiging 5 pa nga ni. Kaya, kung iisipon, ano ang kulang? Taday sinda nakaka-implementar, may mga budget mambaga sinda. Milyon mambaga ang national tax allocation ay pinagtatao taon-taon sa sarong barangay. Kaya imposibleng mayo kang mahaman na proyekto kung talagang dyan nagdadagos sa mga dawa pati nampo, kan sa imong mga kalye, pagpakarhay kan mga drainage, magpariprap basang. Tawa nga ni ba kung barangay officials nakakapag-ibunin mga proyekto? Samantalang ang mga barangay officials, saan iba po, mayo man nagkakaharaman na gayo. Mahiling mo, duman sa Banwaan kan si Roma, itong pinagdakaluan ko duman na barangay, mabuhay. Ang tinampo, 2 metros. Ang lakbang. Anong klaseng tinampo niya ako ini? Iyo ngayon, project kan barangay, kan ihapot ko. Pambihira. Project kan barangay, 2 metros, ang lakbang kan tinampo. Ang maagi, pamaba. Sa kakarabaw. Bakong pangbihikulo ay masakit. Pag-arog na po niya ako kay ng mga daralagan ta. Maray palugod so resort, mga pribadong ano yan, pagsasadirin ng mga politiko, magayon ang tinampo, malakbang. Sa Banwaan kan si Roma, abang gagayon kan harong dyan. Pag itong mga sa gilid kan resort na pagsasadiri kan iba, may mga dami ang politiko. Nagtatayo na pati ang tinampo. Dyan mag-isip-isip ang sa tuyang mga kababayan. Imbes na ipasiminto duman sa barangay, personal ang pinapasiminto kan ibang mga politiko. Turul-tulan pa daw ang daralaga na yan. Tapos sasakupon, sasadirihon, ang sarong daga, kahiwasan, dyan sa Banwaan kan si Roma, may mga nakabunit na daa, nasigaan oro alagid, pigpapakudalan. Ano ang gustong sabihon po kayan? Land grabbing. O isa yan magibo kayan kung bako kang poderoso na tawo. Tapos igwapang helicopter na pulang sigaan oro aligid da na nagpapakudal sa 300 hektaryang daga dyan sa Daldagon sa Siroma. Ay igwapong mga kaya pag-arog kayan ang nagigibo kayan. Kumbaga may mga makmo nakabunit pa nangangahulugan. Iba ang intensyon. Illegal. Ano to magpara buronit kung mayong mga kalukuhan nagigibuhon, baka kunyang pa yan, sagip kalikasan. Magduda ka mo ta, digdi sa Camarines Sur, ang mga daga, lalo-lalo na yan mga yaon sa coastal na Banwaan.
Mauubos na kan sarong pamilya, may dami na politiko hindi po sa Camarines Sur, hirak man kan mga namamanwaan. Mag-Malaysia po kamo, tabaka pati ang zendong mga daga, harong, pinakudala na kan mga tawong ini. Tapos sasabihon, maayusin ng pag-aram, ay indah. Aram yan kan banwaan. Kung isay po ang nasa likod kan mga pangangamkam nindaga digdi po sa probinsya nin Camarines Sur. Taro po sa magayon na pinagsulong na bill ni Representative Sandro Marcos, iyon no work no pay sa mga congressman asin senador. Si Pulong Duterte naglaog na, sige sa naman ang travel kan congressman na ini. Dapat man talaga no work no pay ang mga congressman asin senador, kadarakula kan pigre-receive nindang sweldo tapos dahil magtrabaho mga inutil. Man siya na sinda mga ghost employee diyan sa Kongreso asin Senado. Arog kibato, paparagibukan, magparatago-tago ay inda. Nagsisweldohan, halangkawon ang mga sweldo. Ay indang buhay tayo ni pag-arog na po kayo ng daralagan sa Pilipinas. Gusto mga pagparasweldohan tapos dahil nagtatrabaho nin tultul. Pag dyan sa Kongreso, sa Senado, ang ginigiribo, mag-oro-imbestigar, magpara inapunan ng kanya-kanyang bata, ang mga politiko, na kesyo, ika ngaya, pulong, dahil ka nagigibo kan siya imong trabaho, pudirosyo ka pa, abusiro. Aman niya, Vice President Sara, Sharok Kaman, pulok-pulok, grabe ang gama-gama na maging presidente. Kaman kay Kaubar Saga, may diferensya ngaya ang pag-iisip mo. Nag-congressman ka pa, ay ano na yan? Sige mo man siya na ngayang meow-meow. Ano tapig paparapurutuhan po ang mga arog kay... arog kay Senador Alan Peter Cayetano, sa Romana Orsino. Kadakol mga kaining mga pigpara pangako sa Indo kan panahon. Ay nagsuya na ba mga pagparamasdan kan mga congressman, senador niya to. Sinda-sinda sigan harapunan nin bata minsan. Imbes na maggibonin mga lay na makakatabang sa satuyang nasyon, igito dudulak nangangahulugan, tasig andurulak kung sa ayam, igong mga tulang na pinag-aaragawan, masiram na tulang dyan sa Senado asin Kongreso. Sabi ba kan mga gurang, pag may tulang kaya ngayang inapon, madurulakan yan, maaragawan. May dakulagod na tulang na pigpaparaapon dyan sa Senado asin Kongreso, kaya ang mga congressman saka senador, sigan durulakan. Ay pambihirang buhay tayan. Iniisip tang magiribonin tol-tol, iyo palugod ang mga pasaway sa Pilipinas. Kaya paano kita irerespeto kan mga dayuhan, kan ibang nasyon kung arog kayo ng sistema na ultimong mga senador, mga congressman dahil nagkakasararo para pakarahayon ang gobyerno, ang sistema. Maray pa sa Chinese, nagkakasararo na magpa-asinso kansa ng mga negosyo sa Pilipinas. Ayan, Pilipinas, asinsado, mga Chinese, bako man mga Pilipino.
Pag abot po sa negosyo, binsido ako sa nasyon kan China. Kita man magnegosyo, over, kumbaga, grabe tulos ang ididilihin siya. Yan po ang ugali kan mga Pilipino. Sabi di Serga, kalagtib. Gusto kaya nga, makalagtib tulos. Kaya minsan pag nag-oobserbar ka, nagpaparaisip ka kan mga nangyayari sa Pilipinas, ay mangungonsumisyon ka sa nalalo, may stress ka. Maraining mga politiko taday na tataong may stress. Kumbaga, yun naman yan sinumpaan ninda na magpa-stress. Sinda nagpapa-stress kan mga Pilipino. Narog sa nakay ni Senador Robin Padilla, Senador Marcolita, dahil mo magkaaraman kung ang pinaglalaban nila, Nasyon Pilipinas. Sabi digdi sa Barata Museum po, iyan, mga bayani, makaupusin da sa mga adik, Senador Risa Ontiveros, na kulgan sa mga komento dapit sa EGK Museum. Halos maluha si Risa Ontiveros matapos mabasa ang mga komento online na nagtutukdo sa Extrajudicial Killing Museum bilang museum nin mga adik. Igon sa senador, grabe man ining nakakakulog, dahil man lamang para sa iya asin sa mga nagtabang maipatindog ana museo, kundi lalo na para sa mga pamilya kan mga biktima kan extrajudicial killing. Tinawan doon pa ni Ontiveros na ang museo iyon pinatindog tanganing girumdumon ang mga buhay na nawara asin ipagirumdum ang kahalagahan kan diretsong pantawo. Baka umantanganing gibuhon na makangingirit o insulto ang trahedya. Para kay Ontiveros ang pag-apod sa EGK Museum ni mapanlait na pangaran, iyon bakong simpleng opinyon sa social media. Inian pag para sa dignidad kan mga biktima sin pagyura sa namamatean o sa mga namatean kan sa ilang mga mahal sa buhay, gun sa mga tataramo na binutasan online. May mga tunay na epekto, may mga taong liwat nakukulgan, asin liwat binubukasan ang lugad kan nakaag. Yan mahilig ang mga Pilipino magparatuya-tuya. Pag-ibo kaya danin EGK Museum, kundi si mga pasaway na naman nagkomento sa EGK Museum na museum rin mga adik. Ayaw na mga kita mga marhay na daralagan maski sa social media minsan. Maayo na pong ibang mga mapagkaabalahan gan mga Pilipino sa sobrang high-tech, kung ano-ano na sa mga naisipan. Kaya nga, mahiling mo ba sa social media ngunyan? Ang mga babae, halos maghuruba na. Nang ikol-ikol. Ano na niya ako ni nag-aabot ng panahon na baka umankleban nagbabago ang hiro-hiro kan tao. Egwang mga babae na gusto nang makipag-sex sa ayam. Hilingon man mga yaon sa reels sa Facebook. Nagaro mga makahayop na ang mga nagluluwas. Nakikihadukan sa ayam. Siguraning nagluwas tuman sa reels na nabadusan so babae kan ayam.
Niya ako lupit. Talagang matindi na nangyayari sa Kinaban. Pag-arog na po kayo ni. Bako na yan mga sa gibo sa tao. Sa hayop na yan. Kaya baga, maski ang mga hoben ngunyan, iba na ang mga ugali. Pakung arog ka na panahon na pag-abot sa disiplina sa sadiri, talagang mga disiplinado, may pagrespeto sa indang mga sadiri. Pero ngunyan, mahiling mo, iba, mga hoben pa, babae. Pero, dahil na nire-respeto ang sa indang sadiri. Sadiri na mismo, ha? Kaya, sabi kan iba man ng mga netizen, nagkakalat na naman nga ikangod. Iyon na po ini ang epekto kan sinasabing paggali sa millennial, ngunyan, Gen Z. Anong klase? Bako, dahil ako tubod kaya ng mga arog kaya na mga sinasabi. Gen Z kaya ngaya. Kaya palan, igawa na kitang congressman na sige an miyaw-miyaw, laos na ang isip. Iyon ang epekto kan mga Gen Z. New generation, pambihira. Nakakaraot man minsan ang social media pag ang tao kumbaga gusto sa nang sumirikat, mabaili, maerikol-ikol, di mo na magkairintindihan ang dalagan sa social media. Kaya minsan po kung pagpaparaisipon ang buhay tangon yan, pero pasil na sana na mabuhay kundi pag-abot sa dignidad, mga moral, nawawara na po. Igwa po kitang dapat na gibuhon kay ni na kita mismo lambang saro may moral obligation na sinasabi. Kaya baga kadakol na kan nagkakabaradusan, igwang mga piglulupigan, nadadalan po dyan sa social media kung anong klase ang mga babae, dahil mo na magkairintindihan ang hero. Laugan pa kan LGBT. Ano na niya ako ni? Daw, repigral lang naman yan kan kagurangnan. Mayo man po yan sa Biblia na an tao, ang babae makipag-sex na sa ayam, pambihira. Daw, may linang lang na tumboy sa kabakla, mayo man po. Epekto sa na yan kan kapalibutan, kan environment. Siyempre, kung ano ang kapalibutan mo, yun po yan ang nag-i-impluensya sa imo. Diyan sa Kongreso, as in Senado, nag-i-impluensya dyan, korupsyon. Kaya yun ang epekto kan kapalibutan dyan. Pero kung dahi ka man madara sa kapalibutan, tapos kamunduhan, ay dahi man po yan. Kumbaga, dahi ka magparagibunin mga immoral, kayo na nga ni ang sabi ko na lambang saro sa satuya may mga moral obligation. Lalong-lalo na po ang mga politiko bilang mga leader. Ikonsinda mismo, mga immoral ang hiro-hiro. Tan iba, ay si congressman ngaya may tulong agom. Si mayor ngaya, agkoman kirida. O si gobernur ngaya, agko pa kuha, bata. Bakla ay pambihira. Daw, maasinso daw ang sa tuyang lugar kan arog kaining mga nangyayari. Kaya niya nagpaparakuruan ng kwarta kung dahil sinda mga habon pang sustenir sa mga babae, halimbawa ang congressman. Yan baga kaito nadali si dating Presidente Erap Estrada, kadakol siyang mga inaki na
artistang babae. O kan may kaso na siya. Pigpapa-impeach, nagruluwas na pati mga babae niya. Ako ngaya, babae man niya ako yan, hirap. Agum-agum man niya ako yan, no. Kaya bako pong basta-basta an moral obligation kan lambang saro. Lalong-lalo na kung ikasarong leader. May paninimbagan ka sa mga namamanwaan, saka may dapat kang mantinirun. Nan imahin mo marhay, andangog. Diba kung ika mismo an bilang sarong leader, mayong dangog na tultul. Kapitan nga, kadakil man na bata. Sa'yo nagpaparakuruan ng pansustenir. Kaya masakit po kung minsan ining mapakarhay ang Pilipinas pag-arog kayo niyan mga leader ta. Yan mga hobenes patingon yan. Madali yun naman na makadalan-dalan sana, makadangog-dangog. Aarugo na, ay pambihira. Mas dipisil po niya na magpara iidukar, magpara tutultul kan mga kahobenan. Na mga pilosopuan ni ba, irarason pa kan, kamo nga ni nga, mga gurang, gusnab, di nagtutultul, kami pa ngaya. Hamak mo kun arog na po kayan, an daralagan ta. Mayor nga ni nga, baga naman niya kasta, si gobernur, si congressman, pag nagparangabil nga, ka mga bastos. Tultul daw po yan, na ehemplo, kan mga hoben, pag-arog ka kaya na sarong leader, o kaya sarong gurang, kaya dapat magpaarog nin tultul. Nanganing, makadisiplina kita sa tuyang mga kahobenan. Kung kita nga ni mismo, dahil nadidisiplinaan sa diri, na mga gurang, ano pa daw si mga hoben. Ngunyan iba na po ang mentalidad kan mga sinasabing new generation. Kung kaito madaling magdisiplina sa mga kaakian, pero ngunyan kadipisil, mapagalo na. Mas kan mga teachers nakakasabi, grabe na nga, worst na nga yung nangyayari ngunyan. Grade 1 pa sa na nga, mga pasaway na. Kundi, depende man po yan. Minsan nga ni, so, pasaway, sumaluya sa klase, iyon nag-aasenso. Pag-abot kan panahon, kaya dahil mo man makunyanan ang tao kung naghihingo ha. Kumusta sa mga parantabay po niya to dyan sa Panuan kan Buhi Camarinesur kay Sailin Ligasyon asin ki Ma'am Norien Nadzuri Kisabal kan Barangay Santa Clara. Maray pa su First Lady ni Consial Marlon Tabaldi yaw na duman sa Senado Arayo na ni naabot. Si Madam Dalia. Kugaro din na daog-daog na si Consial Marlon Tabaldi Yun ang bagang yaon doon sa Senado si Ma'am Dalia. Minsan makonsulohan nga dyan sa Banuan kan Baaw man. Si Kuya Atan, pero may man yaon sa likod, chaperon, si Madam Elena.
Ito man si dating Vice Mayor Chiri Sapugay, pero may manayaon sa likod si Boss Charlie. Natarog yan mga Vice Mayor sa Banwagan. Wow. Natutuyawan na. Ano bagay ang chaperon na? Ano bagay ang sinusuhayan si dati Vice Mayor Chiri Sapugay pag yaon sa sangguniang bayan. Ngunya na naman kaya. First Lady ni Vice Mayor Kuyatan. May man yung yaon sa likod. Pero may nakabantay ay ano ng mga buhay sa Banuan kan Bao. Maray palagod si Mayor Jeff Visinio. Dahil gayo nagbabantay. Minsan makonsuelo man ang mga mayor, vice mayor. Pero sa Banuan kan batuta, mayong dangog si Mayor Manoy Enric Dangkalan talagang nagtatrabaho. Saka dyan sa Banuan kan Bula. Yan mga mayor na kunyan, trabaho lang. Tapos sa Banuan kan Buhi, lo mismo. Si Mayorela Coste, madali na pati ang piyesta sa Barangay Lourdes sa Banuan kan Buhi. Bunggadan, magiging piyesta kay Mayor, 5 origdaan bubunuon. Perming dakul ang tao talaga kay Mayor pag nag-ookasyon. Baka may patumbahon pa dyan ng mga baka. Siyempre, maabot na naman yan. Si board member Donan Oñate, si Vice Governor Sal Portuno Jr., tapos si Gov. El Rey, si Congressman Migs, ito, sabi ni dating Congressman Sal Portuno, so slogan niya, ang kwarta para sa Banwaan. Kunyan si Vice Governor Sal Portuno Jr., ang slogan niya, nagmana sa ina, nagmana sa ama. Nagkakanta pati si laro iyo sa nang nagsadiring naggibukan voicing si dating Congressman Sal Portuno kan voicing ni Vice Governor Sal Portuno Jr. Siya sana naggibo record. Pinaubaya kay Johnny Bravo. Pag si Johnny Bravo na, kaya nga na man na magsigil karo taga. Nareklamo mga pag-iriba, taga mo. Ayun ang mangyayari. Yuk to na yung amigong JB, ta. Hamak mong chat ako sa messenger. Padi, anong yung batita? Ay, dahil na ako nag-reply. Batita na message. Ano ta batita? So, barita, berilot na. Kaya man si DJ Mandy, blinak na na. Saway ngayon eh. Si Padi. Yung mag-message sa sakuya. Bully. Ay Marekan, kantahan, Mambo Bully.
Mambobole si Jebe. Pero pwede naman ako mag-iwanin voicing ha. Oy, kumusta ki Ate Milet Morallo, ki Kuya Buboy, yan po sa Masuso Spring Resort and Reception Hall. And syempre, ki Manoy Romy, saka ki Manay Silita Robles. At dyan sa sarupang resort yan. Ki Coronel. Masugid niya to pala na para antabay ini. Pinag-urulayan man ngunya na pagkaldaw sa joint meeting and Committee on ICT as in kan Committee on Public Information and Anti-Fake News and Disinformation Act sarong resolution as in bill na tanganing protektahan ana publiko laban sa paglakop kan salang impormasyon o inaapod na fake news na dakulang humas sa tuyang national security. Ana fake news iyon bako sa naman simpleng urulay kan opinyon lalong na kun inian nagiging huma sa pangnasyon na seguridad, demokrasya sa ekonomiya. Ako manasakop kana sinambit ng bill ang mga editorials parody as in satire an salang impormasyon na ginagamit ng aning maghasik nin takot as in ribungon ang mga namamanuan ang lalabanan kan sinambit ng bill na ini tanganing o pinapahalagaan pamangiraray ang freedom of speech. Sa mga maabot na technical working group yan mas lalo pang paplantyaon ang bill na ini as in sisigurado na makuha ang input kan mga stakeholders sali sa gobyerno as in pribadong sektor para masiguradong may pangil o ngipon alagad patas ang satuyang may papasar na bill. Ini po ang pinagsusulong na bill sa Kongreso ni Congressman Migs Villaferte kana Rinconada area. Digdi po sa mga nagluwas na naman bagang mga comments. Good job po Kong Migs, great job po. Sa dakol po kan antay na lay ano taday pigsusuportaran ang anti-political dynasty mas makakatabang ini sa proteksyon sa pundukan gobyerno sin sa tamang paggastos kay ini. Kun baga anti-corruption man ini para maitaw sa tao ang totoong serbisyo na may kalidad, sawa na ang tao sa mga ampaw na kalidad na pinagigibukan mga politiko. Bako dahil man mapakinabangan na tama itong proyekto, perwisyo, pag nagahaloy, dahilan sa ababang kalidad, ang paggibo substandard na projects quality, na pa or otro ang repair dawa bagong gibo pa sana. Kumusta man kay Reverend Father Dan Aguilar, kay Kuya Nilo, kay Ate Susan, dyan po sa Our Lady of Salvation,
sa Salvacion Ciudad Puukan Iriga. Siyempre ki punong barangay Vicente Lagatik, ki Ronnie Cortero sa pamilya Sumpay. Saka dyan man sa Niño Jesus, Batuca Marinisor, ki classmate, batchmate, Ichet Chavez. Kay Miss Ella. Yan po sa Banuan ka na Balatan, kumusta man kay Mayor Ding Abliter, kay Vice Mayor Jun Narito. Siyempre kay dating Vice Mayor Cecilia Cuarto. Tapos sinidang Anti-Troll Farms, kung iba mo naman sa imong bill na pinagsusulong. Kamu man daw, dahil man yan pwede ta. Pero maapiktaran man kayan si Kong, so pamilya ninda. This protects not just information but people. Salamat. Tigasyon Kong nang naga the best ka talaga. Akalain mo, hindi mo nga bihira mang kamay. This bill empowers people with the truth. The truth deserves protection. This is responsible and forward-thinking legislation. Thank you, Kung Mix. Tama po, hindi kayo lahat. Opinion lang. Ito ay bunga ng seryosong pag-aaral. Ang tamang impormasyon ay pundasyon ng demokrasya. Ang batas ay may malinaw na butas ay direksyon. Mahusay na hakbang ito. Ang freedom of speech ay pinapahalagan pa rin. Portado ko ang patuloy na diskusyon sa technical working group. Hindi lahat ng balita ay dapat paniwalaan agad. Tunay na pinag-iisipan ang panukalang batas. Ang fake news ay may tunay na biktima. Salamat sa patas at makatarungang panukala. Ay halat-halaton ta na lang. Kung anoan kaabtan kayo ni. Kadakol na po kitang lay sa Pilipinas na mga palpakman. Minsan ang kunya na ini, anti-fake news, inda sana kung mag-arasir na naman ini. Kung panahon ng eleksyon, kadakol kan mga nagigibonin fake news, pati ang mga vlogger, trolls, kanya-kanyang mga pautot. Minsan ining mga anti-fake news na ini medyo mapagal-pagal ini ta. Igwa na nga ni ba kitang i-implementar kay ni ining cybercrime group, task force, ano tadaya nagkakadara ko. Ining mga nagpapara paluwas kan fake news. Sakit kaya kaining sa fake news na ini tan iba mga politiko man sana nasa likod o paano man yan sindaan enot na tatamaan so mga trolls ninda mga nagpapaluwas kan fake news kanya-kanya baga ang mga politiko pag panahon ng eleksyon maski nga ni Mayo pang eleksyon nagruruluwas na ang mga fake news nagibukan iba mga vlogger, trolls. Nga naan mga trolls pag gigibonin mga fake news. Maski nga ni sa mga bareta may mga nagluluwas man na resado mo. Kaputkan politiko ang sarong dyaryo. Karisa baga, puro sa napag-umaw sa indang bosyeng. Sabay-sabay na naglangkaw nin kamutan mga miyembro kan House Committee on Justice bilang tanda kan sa indang pagboto pabor sa pagbasura sa duwang impeachment complaint na pinagsunad laban kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nasambit ng desisyon, iyon nagresulta sa dagos ng pagbasura sa parehong reklamo matapos
maaraman kan committee na kulang subotan mga ini sa formal asin bastanting basyan tanganing mag-usad sa mga sunod na kabtangkan proseso. Anbutan pinagsagibo sa tahaw kan deliberasyon kan committee kung saan nang ibabaw pa man ang paninindugan kan mga congressman na dapat ipagpadagos ang impeachment proceedings laban sa presidente. Naabot na po kita kan oras ka na sa tuyong pamamaaram na kay Banya sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Biares sa lado technical si Cha Binaobra duman sa transmitter si Tony Matic Saison kuman po si Philip Serdan Baracena Papa Diyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.